أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيدنا وحبيبنا ونبينا ورسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mapia kagagawi share kan walang unabang sami papamaki nagimanto sagyang kaya apia panamini buluga gawi kakagya si tano to kya pantagan sa anto na ini ba Manila Golden Mosque taman si sagyang kota kya pakapagiftar tano kya pakapanambayang tano naraw tano to kya pantagan gay malo miya tarasanda yagyang kaya live Oloksyo kakagya imanto ako pan namirampay sa sagyang kaya turugan tano. Panginang wallahu subhanahu wa ta'ala mapipia ginawa niyo alang na papamakinigara kanimanto kagagawi sang kaya kuliling Pilipinas yang kaya Luzon yang kaya Metro Manila yang kaya Visayas na manangkaulo sa Mindanao pwede di sabang sa Moro Autonomous Region in Muslim Mindanao na gugyang kana na inga ditano adu aranaw. Salam rakano alang na bang sami sagyang kaya pata pengampong aranaw. Kalalambaan ko sa pulo agudam pagawidan sa ranaw na guduo pulo agwelo ang babaya ko taritib. Inakno na yung pagaluya ka kagaya ka titu-titunian na isa ini pamangangan o mga tao sa ranaw agyang kaya di ka kalipati ko sampadetan mo sabab sa giyang ko to ikang giginawa yung mga lokostan usang kaya patapangampung ranaw na miya kapitalo to sa minyalang si iko lang na gumugubat miya kadanon sa sagyang kanayan na ingadetan no ayabuwa ini dipinsay ranon nagyang ko to kaisay-say ran si iko anto na ini ba bangansa nagugyang ko to adiran nakapanggaganata kailot nagu kagagat o di ka to kanggaring atigiran maana agyang ko to akapalulot ini pagaladiran no to sa ranaw agyang ko to adiran di kagiginaway di kasislay nagyuti paman na miyabaloy kasangkapan di sira nakabinasaan o langon gumugubat ito mamigyan kaya lokasyon na isa dun mapipikirakan na andaman dito kalipatan miganap tano sagyang kaya tunay ni ba mga di itano di pamanutulan nun mga ayat sa Quran mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala nagugyang kaya mga sabdan o Nabi sallallahu alaihi wasallam umakang gana pa ya nagkapakayag yang kaya miyagadamatan watiyo ba si sa pangampong aranaw na kabulungan na ya sa kumasoy so kapya adi ka pagingad mailer kita no so di kang giginaway kagira bagger o kapagingad igira kumiyasoy so di ikasislay di kang giginaway yuto mga orip no Allah subhanahu wa ta'ala na pagkadigintan na yang uto akabasaw Nabi sallallahu alaihi wasallam awla adullukum ala syai'in fa idza fa'altumuhu tahabbabtum afsus salam bainakum bakor kanu atigo Nabi sallallahu alaihi wasallam pagandon na so galabak aw galabakan niyo na maka panggiginawa ikano yuto so kipapanguraw nako salam ay panabatiyo assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh lang kano imanto pumakinagarakan sa giyang kaya kagagawinan sa kay kasapulo agusyaw si sagyang kaya Ramadan inao mga bangansa ko na pagudas
di mamaybay agyang kaya Ramadan agyeso pamamagayan wa Allah subhanahu wa ta'ala aya kesukat tanusin na surila o Allah subhanahu wa ta'ala sugagaw o Allah subhanahu wa ta'ala niya kay barat agyang kaya Ramadan padaya ko ulan-ulan si sagyang ka Islamic calendar adna mimbasaw na mala ulama piya kay baratian agyang kaya Ramadan si ko kapakambabata Yusuf alaihi salam siran amagariari sa pulo agudua sa pulo siran agudua amagariari mga orip no Allah subhanahu wa ta'ala na miatindus rabawron so Nabiullah Yusuf alaihi salam kakagiyas kanyan na miabalis kanyan na nabi o Allah subhanahu wa ta'ala naknabagyebuwa kaya bali niya na nabi kami abali at tapang si ikiyamaya na Nabiullah Yaqub alayhi salam na miyaka apasira nun ang bata mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala na sumumuso Nabiullah Yusuf alayhi salam na apia pa nakatawan niyan ayat tuminipuro nagyang kuto mga pagarinia na sa pulo kataw kakagya ka na buong padiso binhamin pagarinian sa ina kagya duwag sila na kainaan na aya buat titurun minggalabag sa kaya ulugian sang kuto landeng nagyang kuto mga pagariran sa pulo kataw. Ugay na miyabaloy so Yusuf alayhi salam kaya po na nagyang kuto kadato kakagya sa kanya ni miya katendingan ako kaya pinta na sa Masar mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala miya dato sa kanyan na nabagyebuwa kaya dato yan ka miya bali panuto as kanya ni kiyang bulalanan sa kiyarila iwallahu subhanahu wa ta'ala si ko mga pagarinyan sa baprunan na gimabugyang ka Ramadan na minggil ba katano din sa mga kadustaan sang kaya lumia gaday ang mga ulan-ulan amepos na miya kataling umagyang kay Ramadan mga orip no Allah subhanahu wa ta'ala na ayat titu-titu anto na ini ba pupumanganin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala na karilaan tano niyan si sagyang kaya giyang kaya sulad agyang kaya Ramadan gyuti pa man nakapugusayon o mga ulama tano bilabaw sa mga ulama sa hadith giyang kaya Ramadan na kanabatatandua sa sapulugawi pagkauna ayabu rahma kagid na giyang kaya talopulugawi na ayadin rahma o Allah subhanahu wa ta'ala ko langon ori panian adi imamwasa bu kanaba panabatatandua sa sapulugawi lamba ka nagyang kay Ramadan ayabu magfira kagid nagyang kay solod Ramadan nandudun sa magfira wallahu subhanahu wa ta'ala kanababu tatandua baso sa pulugoy apakuri sa giyang kay Ramadan na bayabu aitakum minan nar bagi tubo sa mga gawi aki ay barat na pakalindungan tano di na pakalapas tano ko kapakanaraka kagiya din agiyang kay solod Ramadan kakagya so hadisul qudsi apitero o Nabi sallallahu alaihi wasallam apitero Allah subhanahu wa ta'ala as-siyamu junna o pamana so kapumuasa tano ko na tigu Allah subhanahu wa ta'ala linding kita no ko kapakanaraka alhamdulillah mabruk alaikum sa ibarat sa katano miyamosa insyaallah ta'ala na mapabagyan tano agyang ko to lindi-linding o Allah subhanahu wa ta'ala ko kapakanaraka ya Allah nas kami miyamagamal imanto sa giyang kaya Ramadan giyang kaya 2 ka bilyon na Muslim si sa giyang kaya dunia na iyamala na giyang kaya 10 ka milyon na Muslim si sa giyang kaya Pilipinas baliyang ka giyang kaya Ramadan 1442 June na si kami malinding kami niyan ko kapakanaraka ya Rabbal Alamin kadiyamid na nagkagaga agyang ka na nakapakanaraka Anto inutano di kaga ang mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala giyang ka na naraka na aya kapaka babetadian sa surah Al-Waqi'ah ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim wa ashabus shimali wa ashabus simal
fi samumin wa hamim wa dhillim yahmum la baridin wa la karim. A'udzu billahi min dzalik. Wa ashabus shimali ma ashabus shimal fi samumi wa hamim wa dhillim yahmum la baridi wa la karim. A'udzu billahi min dzalik. Allah, nas kami sa mga pamilya mi yang kaya na pupumakinigara kaniman to sa giyang kaya kagagawi. Ya Rabbal Alamin, napaka panariga kami ka sa kagiman to na di kami di mamusa, na ayakabasang ka, na asya mo dyan na kirundi nga miya ako kapakanara ka kaya kabasang ka sa suratul Waqiah na naraka supaka sulod ko naraka wallahu subhanahu wa ta'ala fi samumi wa hamim wa dhillim yahmum la baridi wala karim. Ya kung unang uto naraka na miyaka sanggi buragon na ipatinda mga oripano Allah subhanahu wa ta'ala na paganero na kinitindaan nun ko miyaka sanggi buragon na mimbeli miyaka puti-puti miyang buta lagi ang koto kaya kiyo niyan din mga oripano Allah subhanahu wa ta'ala na initindap man na peruman sa sanggi buragon pamana ikaduang giburagon na mimbeli amya kariga-riga buntal o naraka na initindap man sa amya kasang giburagon na taman din man to na ipatinda na mimbeli amya kay tamitam mga oripano Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi min dhalik fi samumi wa hamim wa dhillim yahmum yakalibu-libutang mga oripano Allah subhanahu wa ta'ala la baridin wala karim. Dede na baru umatanggaw nagudi din na baro o kapakagdam mga oripano Allah subhanahu wa ta'ala sa karim o pamana kapipi aginawa si isagyang koto anaraka o Allah subhanahu wa ta'ala gina ni iman to na panagunta manantano ginawa tanoy inaw ginawa ko mga oripano Allah subhanahu wa ta'ala ginawa panagunta manantagiyang kaya ginawanta kaya kabasa o Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Hey miya marati-ati ko Allah subhanahu wa ta'ala ligtas niyo ginawa mga oripano Allah subhanahu wa ta'ala yan kaya panagunta manakan na aya katito-tito niya na nagagawa ka na sa ginawa ko miya kada-kada kaliman to ang mga pagtao na aya din amiyada ng kutwa gagawiran si sa ginawiran mga oripano Allah subhanahu wa ta'ala inusiran kada isa gagaw sa ginawairan mga oripano Allah subhanahu wa ta'ala kaya daan siran sa panaguntaman mga oripano Allah subhanahu wa ta'ala iandaman na ya imiligtas siran na ginawairan si ko kapakanaraka faman zuhazziha anin nar wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur sadin ati Allah subhanahu wa ta'ala sa panaguntaman niyan imiligtas yan aginawa niyan si ko kapakanaraka na wa udkhilal jannata faqad faz na si ipakasulod ko surga wallahu subhanahu wa ta'ala Allahumma amin ya Allah napakasulod kaming kaon nakagi-iipad wallahu subhanahu wa ta'ala qu anfusakum wa ahlikum palaguin niyo ang ginawa niyo palaguin niyo sa mga pamilya niyo pamana sa mga misis tano wa ahlikum nara sa mga watatano mga oripano Allah subhanahu wa ta'ala miligtas tanusinan si ko naraka o Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah,
pagayon na tanwaya na giyan kaya shahru Ramadan na ino pa mabiyeluya shahru Ramadan na unzila fihi al-Quran hudan linnas wa bayinatin minal huda wal furqan. Giyan kaya Ramadan na initurunon agiyan kaya Quran mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala gift sikir katano ang mga manusia pinutulan ako Quran mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala. So kiligita sa tano si ikonaraka o Allah subhanahu wa ta'ala kakagiyaw pa man na pinabatin niyo man na andang tanong na pagkausay, ati Allah wa ati o Rasul. Ya ayyuhalladina amanu, ati Allah wa ati o Rasul. Hey miya maratiyaya, na unutin niyo sa Allah, unutin niyo sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amano ito pagunutan tanong sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gitod ni kiyo unutin tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala, amay ko unutan tanong so Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miya kada lapaduman kapag unuti tanong ko Nabi sallallahu alaihi wasallam o paman na datar o paman na kagi ako kasisiyangan sa madrasa tanong to si sa Manila Golden Mosque di kami di imbitire agugyan ko tawata na si Maulana Abu Bakar Haji Amir salam ako sige Abia Maulana Abu Bakar Abu Siki Uminyan sa Lamarcanusan sa Quezon City. Alhamdulillah. Inuak nung naya pagisumbat kakagiya sa kami ang mga ulama na pakili amiyagyan kaya masatano ayabu a solusyon sa giyang kaya kiyang beradusa o madaklataw ka ayaw man nakatitu-titu niyan na miya titano ami Muslim. Why? Ayan na kadakalan nakatano na miya titano Muslim adi sa mga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pinabatin niyo man. So Umar radiyallahu anhu na pero ni kaya Muslim yan. Ay panakiya Muslim Umar radiyallahu anhu na si komasa maawi di sa guman kadinian di batasan so Nabi sallallahu alaihi wasallam makatidak niya naruguyan. Naman ito. Okay, nakagiya so Allah subhanahu wa ta'ala kakaptan niya nagyang kaya turuan giyang ko to sa katawa ori pano Allah dataru Umar radiyallahu anhu di dendi pesong di dendi ko ka tedakan niya narugu o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakagiya so Allah subhanahu wa ta'ala nasa kanatigian hindi mamimili sa turo niya giyang kaya mawid sa ipenedakyan sa ruguyan itedakyan sa rugo Nabi sallallahu alaihi wasallam biyali ketadu Allah subhanahu wa ta'ala kateoro iyang beden mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala yuti isa amyaylay so kabangon sa Antonay ni ba kabangon sa taalim ako mga walay tano na isa to kagiya mo Umar radiyallahu anhu so walay babay niya na disiran italim aw natigin na ay niya hadyatakan na muno na kan Nabi na takin no ba sa kanwa tituwa ka na pamilya na susupakan na ko niyo nanto naginiyo dia nandito alim at Umar radiyallahu anhu pagilay niyan sa Quran ito pembatian no babay niya na susurat o taha anatigo babay niyan apiak mo kapiaka sakitan na di din nakapakay o bakor kapakisku nagyang kaya Quran o di ka masuti anatingin na anak na mailay na suti ako na pwede pati niyo yuti isa akabarakat mga orip no Allah subhanahu wa ta'ala hey mga pagariakan bilabos kanu amya makalalakaw salalang ko Allah subhanahu wa ta'ala turduan niyo so talimiyo sa walay kami kalalanan ni kabarakat ka isa asbab kaya sabapan sa kaya turo wallahu subhanahu wa ta'ala ko Umar radiyallahu anhu nasudi ka ta'limi babay niya nagusibatian ko alayran mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala inshallah maniya tano sa ta'lim matano katayag yang kaya ariakan na si Dabs matanog daraba miya ka tunay di ba miya katuna kami kagiya si sa Golden Mosque di man to di imbantay sa Cubao Quezon City alhamdulillah
happy Ramadan al-Mubarak. Panginak Allah subhanahu wa ta'ala, agiyan ko to ang mga wata ka twins na mabali ang mga saliha. Panginak Allah subhanahu wa ta'ala, mabali sila na mga alim, mga alima, mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala. Hey, sakasanaki, arikula dabs matanog daraba, na inshallah ta'ala na paniyating ka, pakapamagulamang ka, agiyan kanan ang mga wata ka. Gito, itarusakan. Agiyan ko to diyan ko to dia midi kami tiaray kay Maulana Abu Bakar Haji Amir kakagi siya na adun pa na babay niya na alima si Alima Aisha Haji Amir ay paninak ko Allah subhanahu wa ta'ala skano Haji Amir agu si Antonay ni ba ahliyan ka na mambagyan niyo so mapurwa pangkatan ko surga wallah subhanahu wa ta'ala sa kiariskir rekano wallah subhanahu wa ta'ala sa mga wata iwa alim magwata iwa alima piya kasigi-sigi kano aya pada ke pinutulang siya piya kasigi-sigi mamudang ko to pagariakan si sa Baguio City si Haji Ali Pendugar bugyan ko to babayakan si Haja Safia Manambilaw Pendugar palayakan sila no to tengede babayakan si Haji Safia na pagariakan si Haji Ali ka ayakia pakatepiran na sa din sa giyang ko to mga panduang kiran o ina akan nakakagiya sila ni sa kanya ni pakiwata ang kiran alhamdulillah pinabati ni man ang ko to kakawata iran mambu si Al-Alim Ahmad Manambilaw Pendugar na si ko katatagwakan sa Baguio City ko that was 1989 na di pa matatao tero na aya din na miniswayan tero nagyang ko to akapengendawa kanon sa katalo sa azan Allahu Akbar na miya pamulaw to si isagyang ko to pamikiran ng ko to pakiwataan nakan alhamdulillah miya kapasad sa kaniyan sa Islamic University of Medina sa Kingdom of Saudi Arabia kapapantagan niman to pagkuha sa masteral degree si isagyang kanan na Islamic Studies sa University of the Philippines. Pagninang ko Allah subhanahu wa ta'ala mabipiya ginawa niyan na niya wait yan, may bitar yan. So mga arin yan, mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala. Iman to, napatakataw sila na full-pledged ulama. Pala din mga mutakarijin sa kuliya na kautang ko tayo sakiran na master, kautang ko tayo sapman na ariran na enyan man kaya paka khatam amimbali hafidul Quran. Na pa man na diyan ko to muna kasami kay Maulana Abu Bakar na bubuwag kaya tigyan aya pagwitar katano o mga bangan sa tano ang mga watairan na pupumimilian niran sa mga watairan sa sumapiaw ni pamikiran makatawan niran malay paham paman na magaan kapapaka tunay ni ba kapakalangagian kaya di aya din mabu. So sa kanon, in my own experience, na aya pugwid niyo kami ang mga wata na baka miniw din biyali rehabilitation na kalango na din yung kapag sa wata na pugwid niyo kami sa turel na oriano talola na sumungkanor kami maulana na miya pero ni mini lang aguwata akan na subhanallah miya ka sa pulor ka ragun sa katatagi kurang ko na amayan na na yan na di matao simbayang na buwag kiyawi tangar kami ron sa madrasa na talolan nang giro ka na pero na rin mini lang agawata akan na yan subhanallah diya kinangalan na ino si isagyang kaya siyang kaya secular education na Parents Teacher Association ka di makapagupakat so lokas gugyang ko to ang mga guro ka kabaganiran o pama sa mga counseling assessment agyang ko to mga watairan o to kagkapakaya isa sana niyo kami magic kami sa pagkalangag sa Quran sa Saragunak takinubay niya siya kiyo to na inuyag yun na babaliatay mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala yuti inshallah na panganintan ko Allah subhanahu wa ta'ala kasabutan kami niyo mga ulama iyo ayaw to apila merkano ang mga lukas o di mga mamangadi
na suportaan niyo sa mga watayo. Sagiyan ko to pamana, kaya witan niyo kami ron sa madrasa, kagiin na pindata-data na lamid na ya, alango na mababangon sa toril, mababangon sa madrasa, ayad na ka, pagkasalak na 3, 4, 5 awata, inabendum-bendum ng mga kilokas, pamana, mga lukas yan, inisanay ra kami din sa madrasa, di na nabubuin bentala. Subhanallah. Mga ori pa na Allah subhanahu wa ta'ala, ay mamagugupatano, kagi ikakakwaatano, si kusurga Allah subhanahu wa ta'ala, o pamako datara sa ko'y sagawi, gumraduit, agyang ko to madrasa tano sa Lipa City, nagyang ko to brada mi sa Alpapiumiga, siya kito brada Maka Tangkulo, na adna wata yan, miya ka khatam, na gyang ko to pagkaguro kiran kerumay, sabab sang ko to penutula ko kiran, sa gyang ko to kalbihan o kapakambawata sa hafidul Quran. Nagyuti insyaallah ta'ala na miniatasiran sa pakapangadi iniran sa South Africa. Adno to miyag PM rakan sa nguta pijak na tigyan na maulana, anda manaya kapakapangadiakan sa South Africa. Insyaallah. Piniyatan na ka na pagugupanas ka, ibarat na kinangalan na anda mo kabala saksiya. Tunay mo kabala saksiya na makabutuna ta. Pagili na kani titu interest ka ayaman nakatitu-titu niyan na gia South Africa, gia Pakistan, na anam yang ang gugulaw-lawon, di katawan o kami pa pupugugup na ayam ya kasungro kaya kataw-taw na mabu. Aya kataw no pupungugup na giyang kaya inirekomendar o ginawa mapiag yang kaya wataakan. Mapiag yang kaya pakapangadiin ka. Tangino ba niya? Subhanallah. Aduna mababaliya sakit yan na binpiya kasong sa South Africa ka initaw guro. O di na piya kasong sa Pakistan ka initaw guro. Na ayaping gulo layran. Na miya ka adun siran sa krimen sa Pakistan. When I was there, siya ko 1996 diyan ko to so kaya pakasunga mero gusto mga padakan ng mga ulama, mita kasus kami sa Islamic Sharia na ayak yung manamiro na murit miyamono subhanallah na inimbestiga si sa Philippine Embassy, nagyang ko to awata na anda nga din na record yan sa Pilipinas. Nagyuti pa man na yang nga nalas ka, mi piimra kaning insyaAllah diyang si Kali Sungarana ka, kakadakan si Imaylay Piyapia, na insyaAllah, ay number kan 0929-418-5570. Gi-smart kan, 0929-418-5570. Nakontak ako kay insyaAllah utala na makatuna ta si sa Golden Mosque, kay adn mukabala saksiya, yan kaya mga wata akan namya makapasad si sa South Africa na ang kairan mamukabala, nagusakan na nakan sa kamambu mamukabala, ad na mga pakaisi ami, antunay titu singanin naka sa kapangadi ika sa South Africa. Kakagi di makaparambi-rambit. Pendapati nga man, ad na isa din na pakatatayaan na din ito mapipigirami na makaumana kaya sambihan yan ang kuto pagariam niya ariakan na si Maulan na mukamadali. Kaya kataw niya na si mukamadali sa pakan na ayan siyang kuta kaya patay niya na matataguro suwata yan sa South Africa. Nagyang kuta kiyang gulo lang uta krimin na miyarambit sa kanya nun na miya pakabali nga South Africa. Gito, audubilay manzialik bedin ko wala so ogo pa mi amay ko ay miya pakasungro mo mamperuman na ay panggalabagan niya ro na kangalabag sa krimen. Subhanallah. Ito inshallah na di tano di mamagugupa panganintano ko Allah subhanahu wa ta'ala ay dun ka susuportaan tano nagyang ko to paman na makuha tano so pamamagayan no Allah subhanahu wa ta'ala. Congrats na nagyang ko to mga pagariakan sa Apo Sarimanok, yang ko to Apo Tablig, kagina benda milenyo so mga live yang ko to iftar program. Madak ni anamya ka tigsarang na maulana aya di nga di pagusay na kokabgay sa sadaka na ipagmaan nanto nang ito piya sa kana
romarampa karo. Mga ori panalas ba na tala? Gito na iftar, iftar, kanaba to sadaka. Kagi nga na iftar, mga ori pa Allah subhanahu wa ta'ala, na ayad na miyang imbitar na so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, man fatara sa'iman, kana lahu mitlo ajrihi. Sa din sa tigo Nabi, sa mapakapagiptarian, so isekian na di mamuasa, na timbangan so miya pagamalang kotwa di mamuasa, na imbigay ka akapopunan ng kota iftar. Mga ori pa Allah subhanahu wa ta'ala. Isa niya simba. Agian ka iftar, mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala, aya kakan sa giyang kaya Ramadan na iftar agu suhor, na aya time o iftar na andin ni kapag bangiron, na bati antan agiyang utap bati anu Nabi sallallahu alaihi wasallam, dhahaba zama'u wabtalayatil uruq wasabatal ajr insyaallah. Wabtalatil uruq wasabatal ajr insyaallah. Na kapakaya pakatas na suduatan no, si ikoona na di panakapagbangi madakala pumanganin tanok ko Allah subhanahu wa ta'ala kakagigyuto sa oras pumakinagan no Allah subhanahu wa ta'ala sa mga duatan no mga orip no Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua kakan si sagyang kaya di tano di kapamuasa na susuhor. Nagyang ko to suhor na ayat ni susurat sa Quran, mga orip no Allah subhanahu wa ta'ala, na kang kano atigo Allah subhanahu wa ta'ala pagino makano kang kano langon taman na pakatuman na niyoron sa taman sa di sumubang sa fijar, mga orip no Allah subhanahu wa ta'ala. Kagyuto ikakan sa suhor pamana pakapsira kamitaan ang koto akapambelag ang koto malibutang agugyan koto amaliwanag kaugyuto ko ni kasuhor tano na selawatan tano Allah subhanahu wa ta'ala agus mga malaikat yan si isagyang koto masa aditano di kasuhor. Allahumma amin. Insyaallah ta'ala na yuto di tano di kang delebaka si isagyang kayo pama na mga suhor tano. Salamanakan na si Director Dr. Governor Johnny Giling, si Rohani sa Giling. Yan kaya mga panugang anak kasi sa giyang kaya Paranaque, mga pamilya Adilaw, si Ali Mosa, si Salim, yung utay sa pagariran na iman to na si matatago sa Tagum, si Ali Basir, so mga pamilya niyan, inshallah ta'ala na basalaman na kansakano, si Farzi Aruba, na basalaman na sa kanusan si sa Iligan City. Inshallah ta'ala na so dita si plakayan na sumalam na neno ka madakal pa na yung mga gawi diya kan sa kano di masilan salam salam sa giyang ko to si Fiscal Akil Ismail. Inshallah ta'ala na paninang ko Allah subhanahu wa ta'ala mapipiya ginawa niyo agus sa pamilyang ka gusi giyang ko to director sa Bureau of Muslim Economic Affairs si Ommo Ibrahim saka si Abu Fatma Suhra na sa kanyan si Ommo Ibrahim. So Ibrahim nagyuti Khalilullah ginawa iwallah subhanahu wa ta'ala. Faiza benar din kakamaulana may sabab ko dia kandi kapmasturat na kapilala kawakan sa lalan ko Allah na taman si iko kapwa ka umako sa walay na dia kan di tealiman sa mga wataakan na ya ini undasian na miyabaloy mambu mga hafida miyabaloy sa wataakan na hafida gusto isaw na di mambu malangag pan sa Quran. Alhamdulillah naman ito pamana gyan kaya dia merkano di pagusain na ugo pa kano alang na bangan sami kagigi man na sa kami benar ko sa kami na pwede kami di mamangando o gayon na kugo pa kami niyo sa kano'y muna ang mga guru o mga watayo. Inshallah kataya miya kasumbag si Ali Basir Adilaw alaykum salam atigian Patrick Maganduga, salam rakasan kakaalim. Hussein Natangkop, salam kakaalim. Juhari Phone Parts,
Sakay kiya masa anami kagiya sa Golden Mosque khutbah sa Jumaat na mataan kami ron ako kiya sanangan halawak ba tawfiq ko to Allah subhanahu wa ta'ala yung to amiyang papamagusay tano ka pwede pati niyo man upama ko di tano kabulong yang kay Ramadan antay bulong ra tanwari imposible ba pagkaumagyang kaya mga sabala ng bulungan tanwiran ya Allah na sa kami di imanaguntaman sa giyang kaya Ramadan rila ikaming kaya Rabbal Alamin bumangan ninamir kaya Rabbal Alamin na anak kapapantagan niman to ang mga lulutami pangasasakit na ya Rabbal Alamin na pamakabagrang kasiran ya Rabbal Alamin na rilaing kaso intiro pamilya ko na rilaing kaso inaakan na amaakan panugang anakan intiro kami ng bata-bata makap tutu na kami ang mga ummatu Nabi sallallahu alaihi wasallam si ko bab arayan ko surga aka insyaallah na penew na may suka sila mangkar kami ya Rabbal Alamin aqulu qawli hada astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.